Chini hasteni joto lukurokno kaisa koktwma kaham. Chwng TTAADC haphangni bwkhaktwi bubagra bai naikoljak tei chini Honorable CEM borom gwnang Purna Chandra Jamatia bai twiduljak chini o TTAADC haphangni bwkhaktwi Sports and Youth Affairs Department bai snamjak, bwskang 19 tarik August 2021 chini Maharaja Bir Bikram ni achaima salno rwgwi kaisa football tournament chengjaknai. Obo under 19 tongnai tei joto sub zonal ni kaisa kaisa team swnamjaknai, o team batalaimung wngnai tei o team o sub zonal team o thwngnani bagwi joto jani jani sub zonal ni chini players rok nongni valid document submit khainani wngthung dakti dakti no. Hwnkhe norok joto details mannai nongni sub zonal ni bwkhaktwi tei ZDO ni bwkhaktwi chwng officially chwng notification rohornai tei o notification joto sub zonal sogwinai tei norok jani jani sub zonal ni office bai norok kwrwngdi, norok details bebak aro manwi thangnai tei norok jersey, boot rok tei nongni thwngmungni je socks rok omo bebak norok sub zonal ni office bai kwrwngdi, norok bebak details aro manwi thangnai. Hwnkhe chini o thwngmungni naharmung omono chini kwbangma thwngkwrwngrok kami kami amchai kwlai tongo, thwngnani sep maya. Tabuk chwng o khela mwthangmani bisingtwi chwng kwbangma kaham kaham player saiwi chwng bwskango chini Tiprasa eba chini amchaini je thwngkwrwngrokno sosawi chwng national eba international players swnamnani bagwi chwng TTAADC haphang yapri swnamwi tongo eba yapri sewi tongo. Hambai.